Oh, you still dey there? Correct. The year never even reach 2 weeks, but things wey don sup, my mouth no fit talk am finish. See eh, yawa don gas, kasala don burst, breeze don blow, fowl nyash don open. This time na for the Ministry of Humanitarian Affairs o. We just dey jejely jejely on our own o. Na so news come enter say Oga Presido Bola Ahmed Tinubu don suspend the coordinator for the National Social Investment Program, wey dem dey call her Halima Shehu. Wetin happen? Say mama try run Nigeria street o. She wan play sharp guy like that. She come wire like 44 billion naira comot for government account, go enter some kind account make she use her own body small. Na there the Minister for Humanitarian Affairs, wey dem dey call her Betta Edu, come say, "Ah, I no gree o." She come run enter EFCC go do amebo give dem. EFCC come nab Halima Shehu na. Na there the matter just take dey start o. We never even drink water drop cup, na so another news fly enter say Madam Minister sef, you don order Accountant General make e for wire like 585 billion naira enter one private account unto the poverty alleviation scheme wey federal government wan carry out for states like Akwa Ibom, Cross River, Lagos and Ogun State o. And you know, this sending of money to enter private account na against the public sector rule wey prohibit the transfer or sending of money to private account o. No be say na there the thing end o. Another tori come enter say the minister herself also approve flight ticket for her staff to go Kogi State. Kogi State! Kogi of all states, states wey no even get airport o. And whether na Benin airline dem wan use, I don't know. No be just there the thing end o. Nigerians come dey para, wan say, "Unto wetin na? This one don even pass Abacha loot o." Oga Presido come outside na say, "Ah, this one don too much o." So through him spokesperson, Ajuri Ngelale, come knack the minister two suspension, say make she go find one place rest first. Oga Presido also order EFCC say make dem torchlight this matter or make dem for find out wetin be the problem itself. Na there EFCC vex tie wrapper o, come outside say, "Oya o, former minister o, Umar Farouk o, current minister Betta Edu o, Halima Shehu o, oya, make all of una halele for march dey come our headquarters wey dey for Jabi District for Abuja, make una come answer o." But the minister, Betta Edu, don explain say this money no be say I wan kolobi federal government money o. This account wey we send that money enter, the person, na she be the accountant wey dey handle that project unto the poverty alleviation scheme. Na she wan dey distribute the money give the poor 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 Nigerians wey dey wan give the money. But Nigerians don talk say, "Madam Minister, no evidence. You go explain, explain, explain tire. Better return any money if you don chook hand inside." Some Nigerians don even talk say na the reason why we dey talk say comot your eye for church money o, comot your eye for church money. But this one, your own o. See this matter tie wrapper o. Na here we sit down dey o. But wetin you see na, how you take see this matter? Chook mouth for this matter, eh? Drop your comments for the comment section there. Make we for see or hear your point, eh? Like this video, share am, eh? Subscribe, subscribe, press that red button, subscribe. Who I be? I be Jay. Na me be your host. No go anywhere o.